Timo, was machst du hier denn net? Ja, ich spiel jetzt, weil der Moga gleich kommt, dass wir Arena spielen können. Spiel mal Creative, bis das da nochmal kommt. Der ist gleich fertig, bei dem überleben nur 20. Ja, und können wir trotzdem schon einige. Weil ich muss mich noch aufwärmen. Nein, ich muss mich noch aufwärmen. Ja, aufwärmen, aufwärmen, in der Arena kann man sich aufwärmen. Liebe Arena. Warte, wieso will der ein Salamibrot vergewaltigen? What the heck? Mann, Drucke Creative. Was? Oh, die T-Shirts sehen so richtig geil aus. Von dem, wo das leicht hat. Der Logi Maxi. Boah, die dritte Mal mit Bayern, dann geh ich auch nicht zu, dann lad ich die ein, gell. Timo? Yo, you wanna see some real speed, bitch? Digga, ja, gleich fertig, das dauert noch ewig, bis das Ding fertig wird. Der hat man schon 10 Minuten Creative spielen können. 10 Minuten nicht. Sicher. Meine gegangen war nur Runden nicht mehr, quasi nicht mehr Auge können. Au, au. Timo, schau dir mal das an, ich hab dir das geschickt. Wart, jemand schreibt mir grad. Stani TV. Das ist ja wieder der eine. Hi, wann kommt die neue Season? Timo, weißt du, wann die neue Season kommt? Ja, gleich. Ich glaub, ich 2 Tage und 23 Stunden. Na. Ja, also um den 10. Juni oder so, weil's verspätet worden ist, glaub ich, so um den. 2 Tage und 23 Stunden, 26 Minuten und 3 Sekunden. Na, das ist so ein Live-Event. Das ist ein Live-Event. Und da geht ja dann die Season dann weiter, die andere. Meinst du, was? Och Mensch. Wenn die alles so perfekt zwei kaputt machen. Ah. Schau dir mal das an, was ich dir geschickt hab. Hab noch nichts gekriegt. Hey Papa, ich hab einen neuen Tanz in der Schule gelernt. Willst du den sehen? Klar, meine Prinzessin, zeig her. Ha, ganz toll. Hey Dad, es gibt einen neuen Tanz auf TikTok. Oh fuck. I'm a savage. Hey Papa, ich hab einen neuen Tanz in der Hey Siri, call my girlfriend. Which one? Boah, Leute, Leute, ich höre die ganze Zeit hier so komische Geräusche. Boah, Leute, ich höre. Warum Schule gefährlich ist. Was hat er denn jetzt? Ja, es hat er viel gebracht. Hätt ma aa in Creative eigehen könnt. Perfekt. Der hat Lison. Schneiden Wunde, Wunde Dreck, Dreck Entzündung, Entzündung. Du schon mehr ein Hartl. Du hast seine Handynummer. Digga. Hätt ma jetzt aa Creative spielen könnt. Aber na. Vielleicht mag der Stelli spielen, weil der schaut grad mein Stream. Oder hat mein Stream geschaut. Na, jetzt schaut er nimmer Stream. Er geht net dra. Hey, kannst du in den PlayStation Store? Nein, net. Geh mal rein, weil das net geht. Geht's bei dir? Hallo. Dieser Dienst wird zurzeit gewartet. Na, geht's net, oder? Schau mal noch. Net einfach sagen, das geht. Geh mal rein in PlayStation Store. Bei mir zeigt's da. Jetzt geht's auf einmal, hä? Es macht schon wieder so viel Sinn. Hey, es ist im Angebot! Rainbow Six ist im Angebot! Ja, voll. Heit sagt er noch, dass du noch net im Angebot ist. Ja, genau, grad, ich glaub aa. Hä? Das kann ich jetzt aber grad nochmal probieren und jetzt sofort wieder rein. Die wechseln doch net das Spiel durch vom Angebot. Was ist denn heit für einer? Dritte, heit ist Sauerkirmes-Angebot. Es geht bis zum 18.06. Timo, du weißt, was angesagt ist, bitte. Bitte, Timo. Auf Ehre. Net tust. Wart, ich schau noch mal schnell, ob's noch. Ja, ja, chill, chill. Aber ich glaub, es gibt nur für Deluxe Edition, sonst net. Oder? Ja. 8 Euro, das geht voll klar. Wart mal. Was hast denn du für was? Aa Deluxe, oder? Können wir das morgen machen? Oder wie schaut's aus? Hä? Wie, wann du das kriegst? Hä, na, du hast net Deluxe Edition, du hast die normale. Na, das ist normal. Schau ich noch. Aber bei mir hast du keine Deluxe Edition. Ja, das steht net dort, ob das Gold oder Deluxe ist. Wenn jetzt ein Gold ist, dann jetzt auch net dort. Das weiß ja jeder schon. Alter, geil, das is im Angebot. Ich rast grad so aus. Ja! Ja. Ich kann mir das so machen, du. Ja, ja. Wie viel Guthaben hast denn du noch immer auf der PS5? 4, glaub ich, 5. Auf der PS5. Wo sieht man denn das? Wie viel hast du denn immer? Ja, wie viel hast du denn gekauft, das letzte Mal, wie du Secru geholt hast? Ja, nur halt Secru, weil ich hab so gemacht, dass ich über PayPal mach und da muss ich genau den Betrag zahlen. Also schaut schlecht aus. Halt wieder schon über PayPal. Na, weil ich da beim Papa bin und der sieht das. Ja, der sieht da, wenn du den Code kaufst und zahlst. Also dann kaufst du den Ingame drin nicht. Ja, das kriegen wir aber schon hin. Das kriegen wir schon hin. Können wir das nicht über die machen? Wie möchtest, hä, wie über mich? Dass du. Ich kann dir den Code schon schicken, aber ja, er sieht trotzdem, dass du etwas gekauft hast. Ja, mei. Ja, mir doch egal. Aber auch nicht. So blöd. Wir können es einfach schnell bei dir unter Bestellen machen, weil es eh keiner checkt, mit wem mag ich auch reingehen. Na, weil das schon jemand checkt. Weil sonst immer frage ich noch meine Mama, ob ich's kaufen darf. Das Zeug, mein ich. Ja, toll. Ja, wir können jetzt bei mir schon bestellen. Ja, bitte. Ja, das machen wir dann. Wann, morgen? Nein, morgen nicht. Wurscht mich. Ja, ich krieg es wahrscheinlich auch erst so 2, 3 Tage, 4, sowas. Ich kann mir ja nicht bestellen. Bitte. Weil ich weiß nicht, Fortnite bockt nimmer so. Ich kann aber sowieso nicht so oft Rainbow spielen, gell, weil mein Mutter da ist. Ja, ja, aber so manchmal so. Weißt? Können wir oft noch mit Controller wechseln, weil sonst mal versprochen normal. Ja, ich weiß es auch nicht, weil wir jetzt erst jetzt spielen angefangen haben. Ich möchte halt auch spielen. Ja, schau, vielleicht später. Du kannst eh öfter Runden spielen, ich mein, so mit abwechseln. Weil die Muni haben, danke. Nein, wir haben auch erst, ich mag heute spielen. Okay. Aber kriegst du das irgendwie hin? Ja, sicher. Voll. Oh. Ich hab mich noch mitgekobiet. Bist du tot? Ach du Lapp. Da ist noch einer. Der hat mich gekobiet. Die hab ich schon alle. Das krieg ich schon mit der PSN-Karten. Ja, sag halt, du möchtest das Spiel ausarmen. Ja, Spiel. Dann kriegst du PSN-Code. Ja, ich sag's. Ich sag's einfach, dass du was möchtest, sonst, ja, ich mich auch, dass ich nicht krieg. Wie? Ja, aber das ist aber auch komisch, wenn so, dann kannst du das eh gleich bei mir machen, so weißt. Oder ich sag, ich brauch halt PSN-Karten, aber es ist so blöd, weil ich nicht fortkomm, ob ich vielleicht von dir etwas krieg, so. Oder? Das machen wir so, da fährst du an und dann fragst du, ob man dir vielleicht eine 10er bestellen kann und du gibst uns dann das Geld. Ja, da fragen wir dann bei Mutter miteinander. Muss ich fragen. Hast du noch Leben? Ich bin aber fast down. Ich hab da, meine hab ich, brauche die selber. Kannst nicht du deine Mama fragen? Ja, du musst einfach nicht damit gehen und ich frag. Ja, wir haben vorhin zu gelesen, sorry. Hab keinen MP-Schuss mehr, wie tot. Der. Brudi, ich muss so. Der pusht, der ist beim Dachle herum. Okay, meiner. Da ist ein Pimo nicht drin, gell? Ich kann zu dir oigraben. Gute Idee, Alter. Oh. Gibt's einen? Ich heal die. Das ist das Größte. Ich hab grad drei Leute umgebracht, da ist kein einziger noch gestorben in der Folge. Oder da müssen sie ja. Geh. Nee, bist du deppert, wie du zu den zwei Ja, du. Warte, wenn ich seh. Was machst du? Fünf. Oh, Bandys. Zwei kriegst. Mehr hab ich nimmer, ja. Chill net auf em Knie. Sieht man. Ich hab net, ich muss den Kreis drücken, net, du musst sagen ja oder nein. Keine Ahnung, musst du wissen. Net, dass ich auf dich Schuld hab. Nein, nein. Wart. Drei, zwei, eins, let's go. Dumme Idee. Ganz dumme Idee. Okay, mir gehen wieder runter. Da ist schon die Mitte, Tommy. Geh runter, geh runter. Die kennt man da weg. Oh, oh. Scheißdreck. Oh, er losst mein Rocket Launcher runner. Mir da. Digga, er loot schon wieder. Tommy Gun, Rocket Launcher. Was hat er denn hier an Loot? Was machst du da? Nichts, nichts. Versuch, die Flasche zu öffnen. Wozu haben wir einen Flaschenöffner? Ja, nee, das ist langweilig. Es gibt so einen Trend. Guck. Mann, bist dumm. Also, wenn du dich da verletzt, das bist selber dran schuld, gell? Okay, tschüss. Geh mal hier mit der PSN-Karte. Wie viel brauchen wir denn? 10, gell? Ja, ja, ja. Also, ja, ja. Dann hab ich halt keinen Skin, aber es ist eigentlich egal, weil man kann aus die Alpha Packs auch so Black Ice und so ziehen, also. Oder? Jetzt, wenn ich Glück hab, ich hab noch mal ein paar, die jetzt eingelöst und nicht die PSN-Karte. Warte, muss ich jetzt mal schauen, weil ich kann sein, dass ich nicht eingelöst hab. Ja! Aber ich weiß nicht, ob die eingelöst ist oder nicht, weil da liegen noch zwei drin. Das kann sein, dass ich zwei nicht mehr eingelöst hab, aber auch nicht davon sicher. Die zweite eingelöst ist. Das heißt, es ist maximalst egal, wenn die da drinnen nicht eingelöst wird. Also eine von den zwei. Und den Waffenskin brauch ich eigentlich net oder noch net, weil man kriegt eh ein Waffenskin aus die Alpha Packs, zum Beispiel Black Ice oder so. Oh, Double Pump, ich kann dir helfen. Brauchst du eine Hilfe? Hab dir da Double Headshot gegeben. Ich brauch net. Ja, ich hab eine goldene Pump für dich. Ui, der Futter, eine goldene Pump. So viel Muni hab ich ja gleich dafür. Magst du eine Muni? Ja, drei, vier Schuss wären schon geil. Da, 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 AUG. Oh, AUG. Die haben da auch nichts los. Oh, drei Headies! Da noch der Auto im Insta! Da sind einige da. Oh, Pistol. Dann kannst du die da haben. Ja, aber fucking oh yeah. Okay. Kann ich doch nicht wissen, Brudi. Oh, was geht denn da oben ab? Hey, bei mir, Handu! Da! Na toll, bei mir. Oh, one. Oh, Kobe! Kobe Hit! Die erste ist bei mir dort. Bei mir ist one. Ach du Mann, der hat e AUG! Der hat e AUG! Eli, schnell, geh her, der is so one, der is so one. Wo bist du, hä? Ich hab den anderen grad holen müssen. Da drin. Der is so one, der muss holen, der is so one. Ich hab nix bauen kennt! Der hat 70 KP gehabt. The fuck? Was machst du? Der hat 70 KP gehabt. Der war net one. Wahrscheinlich hat er sei Bandit drüber gesehen, du bist auf jeden Fall ein brutaler Nacht. Ja, sorry, dass ich einen anderen geholt hab. Ich freu mich so. Ich denk mir halt noch so, jetzt soll's endlich mal so billiger werden. Und dann schau ich in SOS Shop. Und dann is SOSiger. Ich weiß jetzt gerade nicht, ob ich es als Kompliment oder als Beleidigung nehmen soll. Ich weiß, dass ich aussehe wie 13! Nein, Spaß, alles gut, nehmen Sie das nicht böse. Okay, wir gehen wieder Settlers Blights, wie war? Eh klar. Also die können wir dann vielleicht morgen oder übermorgen. Nein, morgen nicht, aber übermorgen. Okay, okay, übermorgen komm, auf Ehre. Ach, mir, oder schau mal, ob die eine noch voll is. Ja, ich schau. Was hat denn das für Ui? 10er? 50er, 50er und 20er. 50er und 20er. Aber was soll ich denn tun, weil wenn ich den Code einlöse, krieg ich ja gleich die ganze 20er. Das is blöd. Ah, da kann ich auch nicht helfen, da muss man 20 Euro geben. Okay. Kann ich mir sogar noch irgendetwas für Fortnite oder so holen. Oder ein Skin für Rainbow Six. Waffenskin. Ah, die nicht. Hier, der Tac für die. Hab schon. K-Tac. Aber Mensch, das ist so viele Kuh. Mein Loot ist fein, das ist scheiße für den Anfang. Ja, ich hab e Pump und da, ja, geht schon klar. Ich hab ein goldenes Scar und ein lilanes Spaß. Was? Ein Scheiß. Ja. Ja, gut. Hast du ein Mini für mich? Na, ich hab ein Biggie gehabt. Da is einer. So, mal her, warte, ich baller das Häusl weg. Also, ich hab mal die Kobe getan. 60er Hit, 60er Hit, oder? Hit! Ich brauch halt die Minis da unten, bitte. Ach so, die hab ich nochmal, warte, sorry. Gib mir alle zwei. Bei mir hat wieder ein Hit gefressen, bei mir auf mir oder wie gegeben ist. Die schwule Elite-Agentin. Die Gay-Agentin. Hat der neu? Ich glaub schon, oder? Bestimmt mal. Safe Call mal irgendwo. Ja, und bei mir. Die Agentin wird Schiller leben. Oh ja, er lasert mich wieder weg von hier unten, ey. Geh raus, aus. Ja, unter der Treppe hockt er wieder, der kleine Camper. Dann hat er mich wieder weggelasert. Danke. Sorry, Timo, aber mir haben's so stark weggelasert. Ich war zwar schon hinter der Wand, aber ich hab mich trotzdem noch gekriegt. Ich bin eh gleich hier, dann kannst mein Mini nehmen. Renn schon zu mir. Hä? Ach, Ach Mensch, mei, ich hab koi Mats mehr ghat. Oa Vent. Mann, was? Mich hungert, ich hol mir schnell ebbes zum Essen. Aber nur schnell, gell? Dieser Diss geht an Rassismus. Ein Mann liegt auf dem Boden, man hat Angst, dass er erstickt, denn ein Polizist drückt ihn zu Boden mit dem Knie auf dem Genick. Er bettelt um sein Oh, dann sagst du, dass es böse wäre, wenn ich so etwas hier machen würde? Ohne Pop, Chop, Sir. Wisst ihr, was ich mich manchmal frage? Warum seid ihr alle überhaupt noch wach und seht dieses Video? Habt ihr mal auf die Uhr geguckt? Geht mal schlafen. Ihr seid jeden Tag nur noch 24/7 auf dieser App TikTok. Habt ihr keine Hobbys oder Freunde? Ich glaub nicht. Ihr verschwendet eure Zeit nur noch auf TikTok. Ihr habt keine Hobbys und keine Freunde mehr. Nur weil dieser Fall gerade bei mir ist, heißt nicht, dass ihr den jetzt auch haben dürft. Okay? Tim, geh noch mit Slurpee. Geh noch mit Slurpee. Geh noch mit Slurpee. Die kaufen einfach so zum Essen, weil sie genau weiß, dass ich Chips nicht vertrag. So ist ein bisschen. Aber die Chips, die rennen mich durch, da seh ich kein Land mehr. Ich land da rum. Ganz vergessen, dass ich Slurpee hasse. Ich land noch, weil die scheiß Shit, die so stark hasst, ich hoff, mir lesen das gleich wieder, Alter. Ich will den Scheiß nicht mehr drauf. Lecker. Die einzige Waffe ist eine kleine Pistole. Aber kleine Pistole, wo ist denn da Waffen? Da hinten ist einer. Was macht denn der? Digga, verpiss dich halt. Sorry, ich hab den Loot gebraucht, ich hab nix gehabt. Ich hab grad Mama geschrieben, geh wohin? Jetzt sofort. Digga, mit dir stehe ich wahrscheinlich zurück. So, was tun wir jetzt, was soll man denn jetzt in der scheiß City da tun? Keine Ahnung. Ich bin da einmal hergegangen und hab instant Scheiße gefunden. Kannst du mir MP-Muni geben, die was du grad genommen hast? Wie viel hast du? 30. Das mit 30 hab ich mir keine nicht gegeben. Also wenn ich mehr hab. Hast du vielleicht ein oder zwei Pumpschuss? Zwei hat man schon. Oh, ja, das ist sogar sechs. Das wird man schon lang. Oh, Jakob. Morgens, genau. Und jetzt nur der Matthäus sagen. Für den Ober. Ah. Krieg ich einen Loot Drop, ich hab nicht gesehen. Gegner! Gegner vor mir! Close! Tim. Mit dem Bier. Ach, Scheiße. Bandidos. Fernkampf. Was hast du gekriegt? Ein Gewerfer. Besser kann's nicht mehr werden. Ja, lila nicht, nein, lila nicht, zeig mal, besser gewesen als der Gewerfer. Nein, Pistol. Pistol, immer gut. Alter, sie lasert mich wieder weg. Jedes Mal wer ich weggelasert. Sie sind nicht und auf einmal wer ich weggelasert. Einer ist da vor dir. Hat Hits. Low, low, low. Er ist One-Shot! Aber ich seh nix wegen den Scheißbaum. Er baut sich auf. Was? 19, 17, 15, 13, 11, 9, 7, Hoppla, hoppla. 5, 3, 1. Jetzt fast geschafft noch. Ach Mensch, Olga, kein Wichser. Da war ein 10-Jähriger, der meint, wie der ist cool, und der frisst einen 160er. Der andere mit seinem fetten Manuel-Skin, der braucht gleich gar nicht. Der mal der Fluffy, der kann, da siehst du nichts mehr. Die Welt, sie. Kein Bock, kein Beten. In seinem Basti sein Luft macht sein Loped. Oder so, Matt. So. Zwei Minis. hab jetzt widder alles e weng. Graue Tac is halt net die beste, awwer mei. Widder vun de Mann, ich bin uff die letzte Sekund halt einfach nimmer hiekomme. Ich hab mer sogar Fall Damage gegönnt, dass ich mich vielleicht noch hin kann. Jawohl, schau, was do abgeht. Hat do irgendwer Pilze, weil ich hab grad Pilze gefunden. Ka, komm, komm. Dort nei. Boah! Wie viel Loot dort liegt? Meiner. Danke, Gegner. Welzi, Welzi. Minus 40. Ach du, ich bin doch so dumm. Magst du vielleicht mol schnell kommen, wenn so? Ja. Pinke, pinke. Hammer ja koi. Der hat. Der ist One-Shot. Ich hab gelesen von dem Umut. Mann. Boah, wie die so lost haben und einmischen müssen und vor allem mit meinem Loot. Was soll ich denn do, wenn ich uff den annern geh und dann schießt mer der anner von hinten? Ich geh uff jeden Fall hie, wenn mer die finishen. Ach, verpiss dich doch. Da, gönn dir mein Loot. Da, gönn dir meine Mats. Ja, wenn er für immer alles war. Ach Mensch, jetzt müssen sie doch widder alle ei. Ich hab noch nie geschafft. Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Gigante. Hey. Alter, ich komm net ansatzweise hie. Also. Ich muss do her, gell? Ich hätt unser Team gesaved, also du kannst immer rennen zu mir. Wenn ich grad lade, sonst mach ich das safe. Oh, blaue MP. Oh, geiler Spot. Oh. Oh, so graue Chest. Chest. Aber der Lack. Bei mir is einer. Oh, der macht mich hops nemmen, der Wichser. Wichser. Hast du en MP-Schuss? Ich hab noch net lang gespielt. Ja. Na. Hast du MP-Muni droppen? Wie viel hast denn du selber? Sechs Schuss. Ich kann dir net mehr geben, weil ich sonst selber nix hab. Wo hat denn jetzt? Das ist so schlecht. So, ein ganzer Klo. Jetzt kriegst du nur mehr 9, das 20 kostet. Do lagert noch ein Tag do herunter. Ja, gönn ich mir. Kennst du, ich find den nie Pump am Anfang, sondern nur ein Tag, ist dir schon aufgefallen. Geht nimmer. Goldene Pump. Back von mir, Handy. I helping you. Schön. Geil, Alter. Ludi, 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 Ludi. Welzi, Welzi. Nimm das du. Na, hab schon eine. Nimm wenigstens die, ja. So, du hast eh schon eine. Lol. Also mit dem wieder da, das ist. Ja, schon noch angehört. Hast du Pump oder MP-Muni? Michael, bitte, bitte, ich hab den zwei Headshots. Kann ich die Muni von ihm haben, bitte? Ich brauch jetzt zumindest MP. MP, kannst du gönnen. Okay, los zum Schlepptruck, gell? Oder zum Heilbus. Ich brauch meine Brezen wieder mal. Ich lieb die Brezen voll. Vor allem von denen krieg ich kein Dünnschiss. Ah, geil, so Brezen. Boah. Hallo. Hallo. Ja, das ist ein Lama. No, du, kein Lama nicht. Das ist ein Huhn. Ja, das wird ein Puma. Han do noch net. Doch, do vorn, do bauen die. Richtung Nordwesten. Da ist einer reingeflogen. Yes. Im Bunker ist einer rein. Hinter mir ist so, der ist ja dort. Sein Mate kommt, sein Mate kommt. Hey, die ist vom Bot gestorben. Der hat mir einen Sniper-Heady gegeben. Wo ist er denn? Mann, die scheiß Bots, ich rast aus. Nee, Digga, die Bots, die treffen einfach mehr als die normale Gegner. Der kommt, der kommt, der kommt. Hinter dir. Der finisht mich safe. Ja, was soll ich denn tun, wenn mich der Bot dann noch schießt von da vorn? Der kommt, der kommt, der kommt. Er gibt dir wieder so einen Lucky Snipe-Hit. Ich hab kein Mats mehr. Block nach. Mann, was soll ich denn tun, Digga? Ich hab für nix mehr Muni. Ich hab keinen Bock mehr auf Fortnite. Nur Sweater. Na, okay. Ich hab Bock auf Farming Simulator, bitte. Hallo? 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 Können wir nicht Farming Simulator da, bitte? Ich mag aber nicht Crew. Okay, dann spielen wir halt die Crew.